4 तारिख सेप्टेम्बर 2025 नि सालो हिरापुर गामि बाय खबजा सुफिया इंलिश मीडियम स्कुल थांगै फुटबल बेटबल tei badminton rekaro bagjakha Promonogot Zonal Chairman Rakesh debbarma tei hamchani joto adongchong bwskango teibo kahamanoi bagwina bagwi kogrokha koromgna Rakesh debbarma naitongdi soyakarei bukumbara TV Sarabukhe yang kecil senior class dong ni sendiri. Oh teres sekarang orang part time temporary class class. Orang 42 student. Orang 42 class. Wah orang betul sabang sana. Tại joto social workers orang payment tu sahaja dong ko ang belai ke hamba ya karo suli bhakti. Tại joto senior em khasi mày đi cái đó accident Sinomoto 346 dong present itabu nasri the class e jora sing next year sing affiliation bagi khai dong 9 10 khai ne bagi amboge future sing tebo o school sing tebo growth khai ne tebo student gani bagi sing sai jogi dong senior teaching staff dong 16 teaching staff non teaching charge tongo total 20 staff dong. Amar ketre ba hase grame kerang khaya no amar ke bag gare ko ma ko le om te je promotan ko jane obong kha kaisa good initiative ang sini je jara o obhai distribution no initiative nai tongai rono paifila hamia sorry hambaya phone mo tungo tangai hindi bongni initiative nawo banya sinte school logo bhai tuwa mung ngo tai di school sini youth jok school bisiba gestrai rok thungna nangna mani borok oblo obhai rok khaijak jabro botebo encouraging go tai brote motivating go tebo sini school tai dewi tungo tero baike school no tebo encourage khaiman tebo kutugo baike ti seman so pora dige simia school tebo bongni career senamon future angke school ni principal ani mungke bilton debbarma tai belai no hambai or the teachers rono tai joto no ni official staff rono ini ang nuka belai ni kaham in further in future no tebo kaham ungtheng tebo kotor ungtheng school ang abun bagi ang chubanai ang help khainai tai ang khaisingu bo saka principal no sport material sini cerai rong ni bagai cerai besar rong ni bagai je KG nursery tongnai prong ni belai dorkar because sengje renggo lesson porio boy porimani sing by smi seng mentally strong nya pora lekha khai thangka class 5 o 6 o ka sem asubai sminja seng theng bo rangna nang seng sports bo seng khaya nang azaga seng physically sini besak bai mentally ke seng fit tongnan bagai seng thangna rogonam so aban saka thangnani metaro jate football angthang volleyball angthang in any item jate weakness tang thang je o school o sererok maya ni bagai kari ni bagai borok o sports borok dalai weak aban ang nainai ang kogro beskang ni salo tini tang preparing yang saibu maya ko fully angos visit khaije ge ba tini first time visit khaine ang nuka je beskang no ri weakness tonga ang beskang salo kogro ang khaine te fulfill khaine jate no ni structure no ni school ni student ro borok encouraging thang borok thangna ni bagai borok ni bkhawo o je lu thangna ko thumani poran sate sate abo borok ni bkhawma danai jate borok physically mentally ekdom prepare ni future borok ni kaham ni manan moto tai abo simigi angte bo no nang sanai sports item tongo musical item tongo to tik do borok provide khainin bagi no sai tukdi jate borok teba strong ngi asaina ningthang strong ni borok ni future borok sanam nang thang ango kok no nang kasarna musungo tai ang barbar kok sau ang next to angor ni je sports material rok jate kuno obabanya te ang sai tokna ani byaktigoto
ani ব্যক্তিগত rang bai ani office ni rang bai subai me phone ani ব্যক্তিগত rang bai phone ang nang subanai ang bahut bosor dore nang bo hemu songi tong je kaisa school logo thangi je jaga sini borok ni bage asik benefit di tong school log English education no sonote develop khai tong ama hai jaga thangi ni sing subana musung kinang o sep sap manya tini ang koroksa zonal chairman mani yagulo ang tini o sep mangkha je ang thangi nei kaisa mari phone ang subai mangkha tini ang kobok jaka kisa sungno nangi tong khara phaigar dekni mani ang belai khushi khabar khanai ne are anung tabu sanai tong ang thangi ni subanai ang kisale subasu reimanai develop thini khoroksa broni hamkrai thini oma hiwan sui kha belai tong thoka abul bayang tini phai sobaja tai ang tini ang prepare dang agin